Nang ni yung tina jing boy. Nang video na bo. Hi. Koimo. Chapo na wa khat chi tong na hi. Atu. Pini. Chule, tuna, chulai muna hung kikhom, jin le ve hung kisun miho jouse, nabonchauvin, kaya nau salam kahin pe uve. Chule, amasapen a kahin seinom khat chu ahile, ibonchauva mobile icheisoh kei diu katahsan in, mobile hi eithei ahile, program khat na lo dingin switch off ahilouleh silent kakoi cheh ute ti hi kahin hetsah e. Tuna banin, jitu Assistant Secretary a konin program te ho tuni kimanchah na diu highlight thim simdoh na nei intin aban banin cha lo. Tuni i program u, i kimanchahna ding u, amasapen in sim lhau hitin, program chu i bon vai chan tah diu tahsan umin, hijongle ana vesuh kei uvin lang. Nungah Baby Nemneithem Baite houdan thinga lhahdohna le vangthumpina vaigol. Amun Pa A Tongjathang in ahin, anikho 23rd April 2025 Wednesday, aphat 11:30 ahin. Kin thempu a ipanpi diu chu Reverend Sominlin Vaiphei, in charge Sugnu Pastor Berong hintin, vaihom ding Upa A Ngamkholun, Houbung Chairman, thuching ding keima kahitan, phat pat taona Upa Sunthong, thangvahna la Houbung la number 2. Lungset in ka Pathen u, nalungsetna neisa, boina imacha umlou hela, hitabang program te ho mang thei dinga phat hoitah nanga kona kachan thei jal uvin, kakipah uvin, nanga kipa thu seina min kathangvah uvin ahi. Pakai, sa le lhang jet le vei, naya gamlha nangman Hat le thina kot eilhat tauve. Alet le aloupi jabol un vahchoi un. Huhhing hat loupi chungnung tah ahi. Ei lungset le ei hong uva chu vahchoi un. Phat pha le hun pha eipeh pa Pathen thangvah. Tunin chulai baby gollhahna hung kimangcha jouse le, ajapha jouse, agamla naiya hung kalsonna, chulai muna tukhom a um thei ho hi, amimal cheh u chun salam kan bol jou pon, insung mite. Hijeh chun nai jong gamla jong ajapha jouse, in kikhop uva chulai a itokhom u toh kilhonin, kakipana vetsahna in, kakhut jin lamin salam kahin bol uve, nabonchauvin. Aban le thu hi seisao ding tamtah, seisao ding kageldoh ahi, ahivangin la, vaihun welcome ahi jeh hin kaseisao nom pon. Adang dang ho chu sei ding tamtah nang dalhang kati, amasa penpen in, keiho baby pa hin, apa neo hin kei kahi. Keiho sung, keiho cheh eihing pau le, kangkon nau kiti le, kapu. Nidin, nidin doh pi tari bol langa. Chule, aban le, Tauvin tuna banin, thilkhat bol ding ting, mopui ding se, mola ding se, nabonchan hung dingdoh tele, phat na kimu khalou mai thei uvin. Tuna mola ding se, mo hi hin. Kipa um e, navangpha uvin, nungah hoitah, ija kona kipui deu ahitan. Tun nabonin, tupi tau. Chule, aban le hin, Mo ding pa chu che hin. Henge. Amel ahoi tho ve. Kipa um e. Baby aheng thim e. Hichan chu hin tin. Tua mo pa chu, akhoh jong le na chi thei tan tin aban le. chunga dinga hin kakipah jeh u ham ahilou le iti jeh ham vang kathei poi. Lunggel he frak nikho khat kagel doh in. Kati chu, inchen hahsa neilou, genthei kihi jeh chun. Ahijongle chulong chu thil chom hin tin chu kasei nom ahipoi. Pathen lungsetna kapate khanga kapa mangin Pathen hing, Pathen dan thengin, jineina nei. Abana kei khanga hin dan thenga jinei lou ngen chang ahi jeh chun, ahung nunglhun le ani pun manchep kilheng ngen ahi jeh chun, tu chunga kanaonu uvin, kasopinu uvin, Bevin, hitabang kin an gom ho hi apasal thu la louva, a insung mi ho jana thei dinga hinkho neipa hi kakipapi hi. Tuni a nungah jousen jong hitabang chu nei a le, Dongyang kholai a jinei jouse jong manchep kilheng lou ding ahi chun, kakipana chunga chu kasei nom hin tin. Anina in, adih in tu chung hitabang kin umna thei dinga khotol haosa, upa, chule khanglai, ahilou le khosunga insung mite ho, adih a tucha be kiti ho, nangho panlahna jal a hitabang ima loupin ka insung uva loupi tah thil nei gonpeh te ho hi adih in khotol haosapu chunga kakipana len in, chule anung hin jui, achaina keiya tucha chai geiya dingin jong kakipana kahin seina ahi. Ajeh chu ingu le gamgu kitin te son, a insung mi kijang le kholang pia kiam chu insung mi hijong le, ingu a chu kisim thei lou jeh chun, nangho panlahna jal a hi, tuna hi insung neocha, lhasam tah, keuchau tah hijongle, nangho panlahna jal a hi loupi tah a kasopinu, kilom tah a nei gontup peh te ho hi kakipana sanna hiche chu kasei nom ahi. Aban le tam sei pong kating, Bevin akikan ding chu thil dang ahipon. Insung uva hi ini uva pat ajinei jouse hi akinungle ama le kotsah ting pum kane ti chu insung chate hon, chapang hon nakihet diu jin. Ipi jeh ham kati le, atahpin tiu tin, ini u Hoikhoning ama um am? Am le lungset tah in hung dingdoh tro hen. Chu gu oja nanei diu ahi. Katina chu, ahung na hi nakiu nei na hi napan da, pan phatah nalah ding, hah jongle napoh ding, gih jongle napoh ding, kana jongle naka ding, nuina jongle nanui ding. Ahilou le amun ajang hi gal le tol mun hijongle kichatna bei hila, chulai muna ngailu tah in hung kalson diuvin, masapen pen in nangho jouse kajanau salam kahin bol in ahi. Thusei them kahipon, phat jong sao lah pong katin. Kasei ding ijat ham khat chu a upa tua hung ding chu keiho dinga insunga ding ka upa pen u hitan. Sei le pha ama chunga kingai kahiuvin. Abona ama nasei chu adih ahin. Chule kasei ding ijat ham khat chu ama naseidoh tan, kilom sel in. Ken thutam sei pong katin. Baby hi tuni kalval a hi ka insunga phat masa kana khoukha, kana hil, kana pho, kana nui khompi, ka lhat khompi, ka bol khompi banga chu avel a. Hiche tabanga chu ka bol khompi thei talou ding jeh in, ama toh hinkho chomcha kahin manse lou themkhat hin sei masa ing kating. Ama hi cha masapen, chule anoiya jong numei hung hiti, pasal kinei nailou. Kin la dong jousea pasal la ma kana la, pasal mana kaman. Toh le tham hihen lang, sei le sah hihen lang hijongle, hitia chu keima thakhel le, ahilou le anu thakhel a na pang jing khat ahi. Kagel le, tuhin Pathen jal in anaote ho chan hi man thei hung hi hamham tan. Hiche masang sea chu ama hi Insunga kasei banga chun numei le pasal kivom a kana nei a. Anaote ho neocha cha hin, boipi ding Lamka langa lhaina ding, office a chena ding, ipi um jongle ama hi abona ana kingansi hi. Chuho hi kagel a le, ama dingin jong kigel hen lang hile, kanu le kapa in hichan geiya eina ngansi un, hichan geiya pohgih neipohsah un jong ati mai thei. Ahivangin itiham khat gel kit hen lang le, hiche hi ama dinga jong ngailutna jong alah dingin katahsan in. Kana man dan chu kasei bang chun numei manin kamang pon, insunga pasal manin kana mang in. Achunga kalungkim mong mong in, kalunglheimona umpon. Kacha khat hinan apa lunglheimona tuni chan aboldoh pon, kalung alhei in. Achunga kakipah e ti chu tunia kakipana tamtah na um jongle tumasanga kaseidoh lou hin tunia achunga kakipana kaphondoh e. Ama jalin anaote ho jouse jong hi tuma bana ipi hung lhun chu kihepon, mihem hinkho seithei hipon. Ama jala hi anaote ho jouse hi mihon seile, keini hin achate ti kho kha ham, a-u jal hi tia kalah ahi. A-un anaote ho care dan chu itobang a care ham ti pa chu, kei le anu jong kajaona hijongle adehset a aman anaote ahin puihui dai dan pa chu, hiche jala chu tuni chan geiya hi Pathen jala ipi ham, mi vet dinga kilom maimai a hinkho kimang ahi ti hi, hichu ama jal hi achung chu kaseidoh nom hin tin. Chule ama hi kei tobang ahin, lunggel asao pon, achom in, alhase bei, alhasetna jong imlou mi hi. Alhasetna jong seidoh jing. Ahivanga aseidoh chu igelset kha a, ilungthim a ikoa le, ama jong lungdam vah lou. Aseidoh chu in jong, ipi ham, aseidoh pa chu hiti hin kisanpi le, hiti hin kigelpi le, lunglhai inte tia igel a le lungdam jing mi ahi. Alunghang a hang uva, adam a dam bei. Hichun, hiche kasei lona pen chu ipi ham tile, tunin Amazon te ho langa dinga kaseidoh nom ahi. Mi lunghang vah ahi, mi lungdam bei tah ahi. Hichun nakidip thim u ngaiyin, nakipui thim u ngaiyin, aman jong Amazon te ho lung ahetpi ngai. Alanga langa chu ikihet thim tou lou a le, akal a chu ipi ham setna tamtah hung pengdoh thei chu ho jal a chun. Hia chu cha kona ikihet thim thei nei uva chu themkhat ama lungchom le lungning ahilou le akipa bei, alunghan bei thu chu themkhat ini het thim thei nei diuva kaseidoh ahin tin. Chule chanu in jong tunia pat a kihing nei ding nei tah jeh in nalhunna insung chu itobang ham tia poi, ase kati poi. Aphat jong kahe deh poi. Ahivangin, insung kihou thei lou te insung ahi a jong le nakihou theisah ngai ahi ti katepna nom ahi. Toukhom dildil a kihoukhom umlou insung ahi jongle nangin napuihui ding. Nachangseh a najo lou ding le na u nanao numei chang nakitho ding u. Atoukhom thei lou a kihoukhom thei lou te jong nasuhkhom ding u, maicham nasem ding u, nakihoukhompi ding u, napuihui ding u ti chu. Amasapen a chanu nang chu nasuhmil lou dingin. Hiche hi nalungthim a nachin jing a, nachepi dingin, hiche hi nalungthim sunga kahin hetpi nahi ti jong ana kichin in lang. Chukit le, themkhat, jinei pha hung hia pat a hinkho, achom lam lam in sei kating. Kahung kiman khom nan u themkhat sei kit taleng. Alhangpi a hi tulai hi numei kum 25 hung lhin a le, jinei pha kigel ta chu tulai hi. Ahin, einu te ho bang chu kum 14, 15, 12 a jong ni jinei chu. Ahivanga tua ichate ho 20 a jinei le, asen jinei kiti chu. Akhang in apoh hi aphat dungjui hi chu. Kum 25 hung lhin a pat a hi jinei pha kigel hi chu in jong. Amaho koma chu jinei pha nei tai kiti dih lou. Ahivanga chu insunga hi pasal in kiha sei tam lou. Numei le numei chu kisin jing, kihou jing ahi jeh chun. Anu hin, napha nou lhing tai ti ti ji le. Akimu da la ham, ipi ham, alhase ji. Thil chu aphat phat um hi. Aphat ahung kalval a le hithei lou hi. Muda na thu ahipon, numei khat chu apen a le pasal anei tete ding te. Pasal khat apen a, apen phat a le chun. Ji nei tete, numei khat akipui tete di tina ahi. Hia chu aphat alhin a le, ti thu a chu anu hin ana sei ji le, lhasetna jong ana nei ji. Kah le anu jin, kasei bang chun mi lungneng ahipon. Apa kei hoitah a kilo ahi. Mi lungcham tah. Ahivang ihem khat ilo a le ilung lheisah le kipah le kin ho kha kipah le abung buba chu te chu kahi ti. Hiti te khat chu kahiuvin. Adip dan jong nathip u ngaiyin, khoukhah dan jong nathip mama u ngaiyin, aman thilpha bol a jong najui diu mama chu ngai. Chuban le, hichan chun hin ngakit ing kating. Nungah hinkho hin mangin, ahivangin insunga vang hin. Kin le dong chom chom ha kamanchah uva thakang kaha ne lou. Ipi jeh ham, nungah piling hinkho man a pat ahi. Pathen jalin, choir member hon apangin, phat chang le meeting, lajil. Tuni natong u te ti le amaho meeting ni ding toh kitoh. Ale akit itip kei jongle alajil ni diu toh kitoh. Anu hi alunghang hang jing, kei vang chu kaphun pon. Anu lunghan han jing na chu thahom. Keiho hi, an training an sao lo kit le. Pathen lungset jal chun. Te, ngau so nai pon tin, kum so nai pon tin. Kapu na ma. Keiho a hi pon kahi. Aban le, kona te ki chen le, ti ka kan seidoh nom na chu, koi pang khat na sei, thusei le, im le, sei kibang pi tong kisei le. Kapu te ho hi, tunin dan sei nang le. Kapu hin ho lo hin tuna hi, chen dia kipa thu sei da chen dia, kibang na ha du hin. Gal le tol jeh hin community hall hi a-ong thei tapon. Ong hen lang le chulai a khu lentah a kibol thei ding program jong sang a hoi jo ding hi, vet hoi jo ding hi. Sepai ho tou dimset in nodoh thei le ahipon. Alou thei lou a chu chulai hung kibol kha hi. Hichun amun hi aneo tan. Hijongle tou thei dan dan a itou hitan tin. Chule tuni nikho dinga hiche program hung kigonna, jing a nai neh khom diu hung kiseipeh jong chu tampi um intin, akisei lou jong um khan tin. Hijongle iham tia ane lou kha um jongle, kana sei lou jeh in kei mitmo hin tin nei ngaidam uvin lang. Kaseipeh a ankong inom thei ho chunga jong kakipah in. Chule tuni nikho chulai mun a itou a, noi le ma itou thei nau, alim vet lom tah hin semdoh khanglai te ahin. Khanglai te hon jong hoilang lang a kichop khom u ham, kaginchat sangin kin kana het pah lou vang thil ho hi ana tam nei uvin. Tun, in neinu in jong thilpha themkhat abol nom jeh chun, hiche chu aban hin la pai ngal in kating. Gu ana ju sa ahi jeh hin, tol hing pa jeh hin, akihul mama in, adou hah thei in jong le nathoh ha mama utin. Chua hin, aban ban in kou jing katin. Akhatna hin, khotol haosapu, ka u, Touthangso aman, hung dingdoh peh u le phante. Ban le, Pu te langa baby dinga apu mong mong penna te, apu Hegin aman hung lungdoh peh u le phante. Athum channa, Pu Robert Seiklen kei dinga kapenna te ahin. Mi upa, a upa, Tonglet, keiho dinga kasating set pau ahin. Adang sin, khosung mi u le nao jousen hen tin, mun danga hung man helou diu hin ama hi, keiho insunga ding ka upa u te. Chi. Pastor pa, Pastor Suminlen. Ban kit le Upa Engam Kulon tuni chairman pa, Houbung chairman jong hi. Jamkhopao. Kapute lang veve hi, ama hi, kapute ho toh ana kihetto hinam. Tun pute phat langa, Pu Lhunkhogin Kipgen aman aphat mun kilo le phante. Kipa amen. Tuni hitabang phat pha eipeh uva Pa Pathen thangvah in umhen lang. Tunu baby hi ajani ti kajah jah hin. Kapa hi, te vanga chu, eisanga min gollhang asah jou nalai hin. Thusei them mang chu hipon jongle, lai mun a umlou jeh hin. Achapa tahpi hin, achu kinam bona kan lah ding hin tin. Ipi le tabang phat pha imu chu i Pa Pathen thangvah tauvin. Anina, khosung haosapu kapa Thangsu. Tin tah le authority ho ahin, kei dinga kaja tahtah ka oja, ka sarsi lun jong umin, deacon board ho ahin, village authority ho nahiuvin, tin tah le public ho, congregation, mi tam, mipi ho um hileu chun tabang iman thei lou ding jiuvin, tunin ho jouse chunga kajana salam kahin bol e. Main a lut leu hen. Keiho hi, tuni baby nu le pa hi, baby nu hi chapang cha lekha sim kagenthei dan jeh hin lekha sim man tapon. Ajeh ahin, kei hi, jeh le mong mong kigel thei na class 10 kasim kum a jeh ahitai. Ama jeh ahi. Ahivang chu ama kei nu ahi. Ala pa jong hi lekha sim talou ahi, chu amani matah jeh ahi. Baby pa te ho hi kachen khom in lamlai a, pa Jamhem te. Baby pa te ho kin he pa kati kin hin tuni hi. Baby ten u chara na kam doh ne. Moi khang lui jam hi vin na. Pa te ho atam jo kin he pa kati. Aman he u ti. Ipi hile, mihem hi ahung kichen, hello le hello ahung kichen khom te le sopi u nao ahung kilha hi. Baby nu jong hi tunin kavet na hile, he o koi koi ko dam ti hon se le pha di hin. Kapa neo tahtah jong ana kou kit in le tuni. Kei ama sopi sese hi kikou dan u hi in. Tunin kaga kigel gel a kapa neo khat jong amin. Ahung lou hi phamo kasa le. Ipi hile. Ahung kham kham chu kipa ding mai in tin. Tunia hi kaga seidoh nom chu le keiho hi ucha sagi kahiuvin. Kachunga ka u numei khat aumin, abana kei ken baby nu ahin, numei khat Bangalore la aumin, aban teng tah le, ka noiya pa army subedar ahin, pasal pa Assam Rifle a ken aneo pen hi, boisi ka jin ei gam tauvin, ajo la hung ding nauvin tin hijongle, phat akino in, insung chu kiha highlight da in tin. Tua ken kan seidoh nom pen hi, ka tunu hi, ka dai jin, baby, kei jong gei tah jinei kahin. Insung kan thei jin, jinei mong hen ki focus thei poi. Kei ha bol a kibol in lekha kisim in. Service neocha cha kibol in, Bible jong kana jil in, bol thei jouse kana bol in, jinei pa hi kana focus behseh lou. Hijeh chun, kei kan thei phohop seh tante ka jinei a ka cha kan thei ka gel thei poi ti hi, keima kigelna na hi in. Baby nu hung jinei tan, chan nei tan, baby pa hi kichem them khat ahi chun eijong. Khang khat tabang a kium jeh chun, jouse lamlai a kana chen u hin, baby pa hi ajao pol a mi kijo di tam ta choi tai. Dong jang ho hi, Pathen in phatthei naboh uvin, games and sports lam a hin, na kihapi uvin na, loipa Jangtil ho, Holkhai ho, um ta hin. Hitia nangho kho jao jao chu hat ta chun kigel jeng ahi ta chu, na kho hi kichon mat chat jeng ahi. Tuna ka ga seinom pen chu ahi ta poi. Hia chu baby hi akum ahung phachom thim tan, apu kei jong hi kum 36 lang jinei kahi in. Tun ka chanu in tukum hi 10 apeh chai bep ahi in. Ahivang ka naonu chanu kilha ahi ta. Na hi chan hia chung kikhel ahi. Hia hi baby hi ka dai in be. Nai ti um le taong kati jin, ka dai ji chu. Ahivanga tute ama hi anop dan dan chu, lungdon a nga kisol thei u. Che napi kei hi service kahi jeh chun phai a, IGP Zone 3 leader in ka um in. Phai sung hi ana hou leng kei jong tu chunga insult a kana jao te. Ka hou lou jeh chun Lemkhong a ka loinu te, khoi in ka kisa a ka um le. Ka galkai, ka galkai ahile. Ka gamlang sanga hin tu chung boina jeng jong hin tu hi Lemkhong area nodal officer in ka um kit in. Gal ka dou uvin na keiho sepai kivang chun. Meitei gal ka ting in, SP pan ginchatna einei in, tuchan a kipu a, ama koma permission kila hung kium ahi in. Hia hi tuna hi ka tunu hi, ajinei na ding ahin, ka kipah behseh na hile, ka chena ding hi, ka khul khul, ka gel gel jing hi chu. Hung mang thei hilou, sepai chu dalha le jong tabang hi jeng ahi in, officer lou chedoh lam chu, abet kei kit ahi a chu, ka chedoh ding ka seipeh a, hol dalha koma chu guhthim a ka sei. Ka hung ding kon chan hin, i lampi hung bon ding ahi tan ahile, ka tijat dan dan chu, ka thona lou beh in, koima ngansena, akina ho kati compromise got vang thei lou. Pathen phat lou gong in, iti lou lang ka hin bial got vang in chun, Mamnia hi kei tu chung speaker ka pang kit in ka mun a chun. Ala, nilhah program hi ka man talou ding, iti lou na, mot bunga ka gel, iti lou na ka vel le kati le. Pathen i taona sang nilhah in ahung kihou thei uvin, ahung kihon phat chun, ka thusei jong ka van jop kit in, ajing in ka chanu tahpen toh ka hung in. Neo, ka chanu ka jong ni toh boi. Kei chanu tahpen toh ka hung ka no, ka chanu beh ga ni jing hi. Ama hi ka chanu toh kum 10 pi hin na. Ama toh a u chin in ria ka hung hon ahin. Hita ka hung a le, ka kipah dan dan chu, boina cha lou ang kilhung thei in. Hichu thil jouse Pathen thilgon ahi in. Tuni ka tunu hi, kin ka dei ka thum nom na khat aum in. Nanu hi natong hat, kei sanga chapan vanga hi, kei sanga lim ana len in na, kei kichat lou hi. Kidal dal jing neo lai a chu. Hisan gei a natoh hat ahi in. Pasal jong kicha lou khat mihem ahi in. Anu thisan chu ha be na lou mai thei chu. Na di ding pau chu man lang ka ga thum nom hi. Hia chu, ana lunghan kha, akina kha ta e. Apu na sei amaho pi, khote le. Athu chu ana hil thong e, ti khat chu bol le chun ka ga dei nom e. Thil jouse scientific a kikhel, a kikhel tan na. Kei neo lai chu kanu le kapa ho hi, jing le kha bebe a kidal lou le bu ni ji lou chu. Tulai a hi numei lunghang kha ham ti kiti a hi kidim tho kiti ta chu na. Numei khang na vang phat dan u chu kati e. Ahinla leiset chunga hi aloupi pen numei dinga, ajeh chu insunga chapang ho katoh nin, i gollhang nunga hi ahoi a kive hi chu. In kichen tin phat le, hoi sanga kamthem phat chung kidei cha chu na. Hia chu tuna numei khat nahi ahile, pasal hon akidei hi, nahon natoh thupi kasa pouvin. Mai le, selan jipa, achi doh e. Nao, naosen pa, he u nati u nati moi poi na. Tilai chu, voi, voi, sat dan cha u, he u ko ti ngam lou jipa. Voi, voi, ati na. Anana cha kha la, voi, he gin pa, ati na. Kanu hon kapa, he gin pa se, hoinu pa, ati. Ama jipa chu. Hiti khat ahi, aumin. Kei kaloinu chu kalunglhaina pen hoi he ui ti. Ka satisfy pen ahi na. Ahoina hoilou thu chu mi ta. Hia chu, ka Bible jila, oi bu kha khamon jong, eihilna pen hi numei ho ahil ji le chu, najiteu onem a navaidon u pa chu, ati ahi. Tuna kei jong, katunu kavailhah nomna pen chu. Namai lha jing kei a najipa chu alunghang na jong nasuhlhap ding ahi. Numei nahin itobang kihatsah jong le chun natha najit nahile, alunghang lou ho nakiphin doh ding. Na. Ajeh a, loipa, kei sang vang upa hi, ajeh a, upa, oi pu tong le chu. Kachen khom u hi, ahivang, ahe u jong kati thei pon, let, let kati ji hi. Aman mol ati pa chu um talou ding. Ajeh chu numei hin, onem hin, jouse akailha ahi na. Hijeh chun, do onem ding hi kadei in. Ajeh chu nang mitmo kha le, najite hin, apute jong anhol tha ding chu. Namit thei lou a, eikiminpha ta hi ve tang. Keiho hi tuna apute hi Kipgen ho kahiuvin, Kipgen lah a Haipi te ho kahiuve keiho hi, apute hi na. Hiche hi kahiuve. Tunin, Mopui lam kaga vet le, mai, ang kaga mu kit in, na, phai a kam khompi u, mi lhon dal tan dal pa ang kaga mu. Iti jama su cha nang kit a thiam ko de tu na kaga mu. Adan hi tu cha pu cha hi kit tho tho dan hi na. Ka kinepi in, oja hi in, jite kahet dan a khuti le. Kaga vet dan a hi, kahet sun sun hi, lekha thiam te mi phate hiuvin. Hijeh chun mi phate insunga lut le eijong phat angai jin. Asite sona site tina ahipoi. Hijeh chun baby katunu in, isik napun kahin na ngai ding ahi. Ahinla, iham khat tia, nuisi, ahilou le, chang iham khat amu neo na mi kibol lou um ji hin na. Chuvang hi, koi koi kibol lou ding ahin. Kei jong kasei in, tam vanga mi nuisi te ahipoi. Ka Pathen thusei phat kaseipi pen ding ahipoi. Ahat tia ahatna kisong chu thil phalou ahi. Ajeh chu achung uva hat, amaho sang hat jo Pathen um ahi. Atama kisong te jong Pathen lunglhai le. Khat khat a thi chai kei jing ahi na. Hia hi ka avaicha nuisi te ahipon, aphung neo jong nuisi te ahipon. Kangpokpi lang kaloi ho aho ding. Inspector kaloi ho khat, amin. Tua RI a tuin. Kigen be ni kile Kangpokpi a kichen nop dom in te. Kalunghang hi. Nei go ni a tin thusei. Phung le chang a thusei hi, natoh mun chu min na vet ding bou ve kati. Hijeh chun phung le chang a katamna vet a kihatsah le. Eile jong kithatmo hilou chu. Hijeh chun insung jong, napute jong nei kisonpi hih in, nanu napan kisonpi hih in, na, kapalen jong MP lui hiti hih in. Dongyang, Baite khoa Dongyang ho hetthei khat iso ding ta, officer tamna pen palam seite ho na. Hepa haosapu ho. Significant ve, phat lekha thiam te ho hi. Hiche a hung kon kei ti jong kiletsah ahi. Nahi napa, nabol ding, naji kamdem a nahou ding, napi api, um poi ti thu ka jong hijongle, najite, asopi ho chu um teitei ding ahin. Amaho chu hoitah a nahou a. Hoitah a nakihou thei hi, napute jong kajah teng le. Kana akou jong len hut hut jeng ve to. Baby jong chu lhun na, mi toh thei be lou va to. As ka he hi e koi jong na siu ya ka kile mai thei. Tuna nang chonphat kajah teng le napupa hi. Na. Numei khat apia, adan cha ha sana kitoh a, min mui a, ha lit lit jeng na na chu na. Ha ta sa sa jeng na chu. Kei jong chun koima idong he, baby chu pha pha nam katunu chu kati ji di chu. Nakhoh thu kan ja lou chun kakija mo sa di. Tabang khat chu hin na, tuna hi, navang pha in, bu vang nangol lou di. Service bol khat nakimu na. Ahivanga chu service bol kiti hi bat lah na phatah khat ahi chu. Bat chu ibol nga nga chu ilong kichang kit lou hi. Hia numei ho hi adjustment na thip mo ngai hi ti hi. Napupan experience kanei a kan do, kan seipeh na hi na. Hitia chu hoitah a Christian insung nasemdoh teng le. Nanu napa tunia mai an ding. Keiho first sem a la, numei khat alha ven. Ani nu hung ding ding. Nanu nuisat uva le, nse ta, phone bol ta. Ai, ai. Kila nai lou va ta jong ki challenge pai jeng. Kei vang chu chu kanom pon. Na. Napute, napate lou le khat te chu officer an len he jong le, nang chu nahi lou ahi. Nang chu mi noiya kun da chi nahin. Phatah tah tah nakun, mi noiya hung kun a le kilungset ahin. Ichunga hung le le kivet da ahin. Hichu chu hoitah a nahet them ding ahi. Apute hi, pasal thum kahiuvin, khat pa Assam Rifle pa ache tan. Kei noiya pa Lelen ga ding ti mo khat bei len. La mi, army subedar hin kanaopa hi. Ama jong kum ni bou retire hitan. Abang bang ka u ahi sah ji. Aloinu hung ding u Nem. Ni Nem. Aloinu hin, mi nupa toh khom men hung ni pi ni kigam ha. Ka u hung mo, ka u hoinu. Keiho lah tahpen nu. Ama tahpen hi, Pathen in, Pathen bun tu jong nei tan. Ahivangin, avangsetna chu loipa na dalha tan. Kanu jong chu ajot lang ta, henu khat ga ding kit ti mo. Kapa in nga kan dalha ui. Tou tan lang, aban le. Kei sopi jouse khatvei ga ding un lang, khatvei ga ding ti bol, baby pute ho chu. Amu jouse, bai. Khatvei ga ding o, ma ho. Headmaster Jen, Nazareth headmaster pu hin. Hoilanga na din lhal lou la na lhom na ve. Thethem nung ding tung o iti, he kati, anunga nei chu la. Kipa me la to, ta va jo le. Ajo le khatvei lim kila diu hi, na. Hichu chu hin tuna i ga, keiho hin ka kingaito uvin, apu te hin ipi bolpi le ma pha de o kati hi, ka ngaito hi. Ahi ho hin, Churachandpur lang na ngai ngai in khatvei le Churachandpur i ho de ho hin kidal te diu hi ti. I gi gi na, i jam jam diu hi po ti ji uvin. Hia chu keiho hi, apu teni to ka kihouvin le, ipi bolpi de ham kati le. He o, ati le, fridge khat chohpeh u ti, ati. Hin po di kati le, Meitei ho gal le jong kijam, lai ta fridge ki jong kidalhan kijam kit le. Ajo le, ama na sum le la kichoh kati, a receipt ma kan kipo tho hi. Tuna hi, apu te hin, fridge khat kan choh uvin, chong chu, mopa te kilungset dan dan chu, na bahar diu, na liu pe se de, Lamka la kan dalha peh u nai ta. Ale khai, a kan pe diu hin na. Ya hi tuni hin, i chanu, i tunu, Ole, akinung le ring ani ham ke. I chen humpi lou go rom. Ka ji te ho jong kitho ro mo mo hi be. Kei nu a in nga le mo kan dalha ti. Mu nom the jong leu chun lim kan tho the. Mo la mo. Ka ji te ho kigol det det he. Kei a ka ta ba nga ka nao te ji tan kigol gol tho hi. Tua hi, chi hi kan pi di hin, chi hi. Ka koina jong chun, apu to ni ke to tan. Ami lim ma kila ving lungset ten. Ka kipah uve, chomcha khat vang, alunghang lam mai thei ve, anu lunghang hi ve lang, lunghang jong leu jong akichai tan na. Last a ka ga phatthei bou nung khat min ka tunu hi. Cha tamtah nei kiti le na lo kiphalou dede hin. Na dei tah, pasal numei kitoh chet nei in lang. Pathen phattheina boh intin, chanu chapan phattheina boh intin, apu pa hina jal in, numei seh seh inei jongle, pasal ho lungmong ji pon na. Pasal seh seh inei jongle, insunga anu dinga akithopi lum pon. Numei jong phatah nei lang, pasal jong phatah nei. Na pu pa ni chana phatthei kan boh nei, ka kipah e. Ka masanga kha thusei thip din kei ka kisung lai. Man lou ko ka sei kha di ka ti ja. Themkhat hung bol ding ka ding e na, na nga lal hi min lang. Kei jong thei top sua, tuni hi. Ka tunu baby hi, tuni ka kimu hon ni lai. Ka kimu ni le ka lha ni ngai tai. Ajeh chu chenna, bolna, thum thum mai ta jing kimuto kha talou, ei la, hitia hi kidamlou, BP stroke ka hiti ji ahi, valo thei talou, koima vil thei talou, tuni chang vil jou lou, tai ka lou mai ta. Jongle, kivang mai tuni a, Pathen in phat pha eipeh a, lhasam lheh ing katin, chao lheh jeng jongle, hilai baby lhahna a, dingdoh thei a, houlim thei a ka um jin Pathen ka thangvah masapen e. Keiho insung hi kani, ni khat bou kanei uvin. Ka pate hi pasal ni le numei khat bou ahin, ni khat bou kanei uvin, kani Chinnem a upa pen ahin. Ka u Thangmang ahin, ka u Lheibul, ka u Thangmang, Vovvom chule Thangneo. Amaho cheng hi kani cha ahiuvin, hia chu ka tulai gilou ahiuvin. Tunia hi adehset a Thangneo hi kapa, keipa jana Tongjathang tia min pu hung hi jeh hin ka gelkhoh mama jengin, hahsa lheh in ngap lal lheh in katia kahung ahin, kakipah in, tuin a inchen dan in kahung mu in kalung alhai mama in kakipah in. Ama jong kamu in kalung alhai mama in kakipah in Thangneo hi. Ajeh aneo lai hin kana umkhom uvin Molnom a. Lekha sim in ahung um in. Thangneo fel dan chu kidang ahi. Tu jong hi afel ding nalai in, in jong hi ama mistri hina ama na kisah ahi ti kahe, kapahcha mama in. Molnom a ka umkhom lai u chun, afel dan chu, bolpeh jong athem in ama hi, bolpeh na chu lhai hi jing, masa jing, bolpeh ding kiti, akiti seh, school hung lhun le ama bolpeh alhai masa jing e jing. Bolpeh na agan dan, athep dan chu. Football ahoi hoi chu, football sanga ama goal alut masa e. Hiche na chu gang a hat nei. Mun khat a isol le, alhai jin, Phatecha jan lou in, alhei masa in. Ahung nung lhei in, hepu ipi ti kasei di chu. Hichan gei chu fel a, kino jing ahi, ahi hu hi. Ajo in, aman, baby lungchom thu asei in, kei a kilah e atin. Aman apu a, apu, kei pa a kilah. Baby na lungchom thu apu a kon ahung pun thu e, na gel doh jing in la. Kapa jong chu lungchom dan chu Molnom a bom asah u ahi. Thu ja man lou. Phatecha kilo hin la, Thangneo hin apu hi. Apu khonung phatecha chu ni. Khosung khovai jong kin le dong a mi jouse a kimangcha hi. Tuni hin bol joupi ma hitaleng. Thupi tah in, loupi tah in kabolpi nom in. Keiho jong, Thangneo apu Lin, kapa Lin chu, ama, abei tan, achate jong pasal umlouvin, pasal khat ana umin thi tan ti jong chu. Keiho hi khang kiphachat te kahi khauvin. Hijeh chun kei jong hi BP stroke a, BP nehmo a chan a hung doh kahi. Ahin Pathen in damna eipe in, mi tamtah BP jeh a thi den a, lum den a um jong um ahin, Pathen lungset in kei keng thum vang kanei in, hijongle kachat le ahi, mihing lah a kaum nalai in kakipah in Pathen kathangvah e. Kanaote ni toh kahung in, hijeh chun tuin keihon kabol thei sunsun u. Baby vailhahna ding hin. Loipa hin, tua um thei sunsun chu hin cheng kahi ve. Pedoh ve. Lim hung kila pe ke di ve, kamasanga te nong bol na ve. Katang kop ita, kop ita. Tui khut khat in tuipi asemdoh a, leilhang khat in molsang asemdoh bang, mal khat mal nia nei vang bohna ho, sim jou Aban, Dongjang Khanglai. Amasapen in dam le bitna phat hoi phat pha eipeu Pa Pathen chu thangvahna kahin pe masapen e. Khosung vengsung, houbung sung, chule khanglai sung hin domsang, nungah Baby Nemneithem le a insung mite kajanau sangpen kahin pe masang uve. Tunia kilha vangthumpina inei u, nungah Baby Nemneithem hi akhanglai phat sung hin achankhompi khanglaite deisahna neitah in, khanglai lamkai panmun chom chom ahin pujom jinge. Natoh natham lama jong hin pan hatah in ahin la jinge. Chule lajil lasahna lama hin ama panhatna jal in khanglaite kahung manchah lheh uve. Gelkhohna neitah le khohsahna neitah a khanglai sunga pan hatah a ahin lah jingna ho hi achankhompi khanglai ho hin kamilpo uvin, achunga hin kakipah uvin, vangpha kakisa uvin, kalungol hei mong mong e. Te. Memento semdohna hin nei kate. Tangphai Presbyterian Church Synod, Christian Khanglai Pawl, Miss Nemneithem Baby Baite. Chung Pathen le chun le jo dei banga nakeng nei jeh in, vangkho sunga nakhanglai chankhompi chengin kahin kipapi uve. Nakeng neina a Hamjang phan lang minu lolhing tah hung hitin Pathen in namapui jing tahen. Secretary Tongkai, Leader Jamkhojang. Kipa umin, tuni tabang phat pha phat hoi eimusah uva Pa Pathen chu amasa in thangvahna kahin pen. Tuni ilhadoh diu nu, nungah Baby Nemneithem, ama chungchang a hin kamasanga hin seiho, Dongjang Khanglai hin, houbung te hin, abonchan ken sei dinga kana kigot jouse ahin seidoh tauvin. Kei sei ding hi aum behseh tapon. Ihetsa ma vang uva chu, hi khosung hihen lang, ahilou le bial sung hijongle, anasatah a khanglai sunga hi ana kimangcha ahin, chuna chungchon a chun 2017 a patsa chun bial choir ana pang tan, ahin phat hung che che, hung che che in chulai chun boina tile gal le tol jeh in, imacha amaban ti hoi ahung um thei tapon, aban tu tama jong hi athah beh a, hitabanga jinei ho hin nei thei hihen lang ahilou le, ana jinei nailou hile, tu tama jong hi ama hi pang kit ding ahin, hijongle keiho dingin vangse lheh uvin, hijongle aphatna in ajinei thei a um hi, kei chun amaho hi tua koma atolkhompi nu toh ama hi jinei dinga sei non hi sot ahitan. Kana nga nga jing ahin, akum hi kisei le amani dingin nom thei pon tin. Titi jeh chun kakipapi ma uve ti chu kahin sei nom hin tin, adang sei ding ti ho jong hi kasei ma banga, maban hon ahin sei chai ta chun sei da tang kate. Bial khanglai te hihen lang chule Moreh branch a kipat a jong ama kipapina memento te ho ahin thot uvin, hiche chu finance le secretary, sorry, finance le treasurer in hung che le pa. Simlhahna hin nei kate. Baby Nemneithem Baite, let love and faithfulness never leave you. Bind them around your neck. Write them on the tablet of your heart. 23rd April 2025. Abana hi Moreh branch a kipat. Keiho hi branch sungnu hi bial hi branch sagi ka um uvin, chulai hi Moreh branch a kipatna memento hung kithot ahin, simlhahna hin nei pe kit inge. Tangphai Presbyterian, Presbyterian Church of India Provisional Synod, Christian Khanglai Pawl, New Moreh Branch. Citation. Nungah Nemneithem Baite, kasim vanin apao hi neokhat Hung jang lou din, hung koi thim ding ahi. Adih lou jong le nei hethem in lang. Kochom dan thengtho biakin honga kopi a neina ding ahin, Christian Khanglai Pawl New Moreh Branch in kipahpi etsakna in, etsaknan pek ahi. Christian inkon kitup tah din dingin doisakna kahung lan uve. Pathen in lamapui in hung umpi jing tahen. Tangval Lunthenlal Secretary, Pu Vumgoulal Leader. Abana hon jong bol thei le, keihon kabol diu ahitai, lim kahung kilah diu. Athum chu kidoh tong o. Kapa jong aumin, ama hin kipa man kisana dang si in pi lou dan in tin. Kapa aumin, baby jinei di kilhahna kin chi program a, na jouse ihet ma bang uva, gal le tol amuna jang hi nom lou. Khat bei bang hi jongle, nahung lha soh kei u hi vet le, nei ngailut u le, nei gelkhoh jiu hin, nabon uva nachung uva kipa thu kahin sei uve. Chule, Pa Thangneo, baby nu le pa jong, aboi cheh chu toh, iti bol ding ham ti ho hi, ani kihou in, eijong ahinla, kipa um tah chun, in neite jong hin, hoitah in program hin gong uvin, hall lang hen lang chule, mipi vahna, kong sukhomna, kilom tah in, hitabang ho hi, tulai tah hin, an gong doh thei uvin, khosunga hin, avet lom tah kasa uvin, in neite chunga jong, kakipa thu kahin sei uvin ahi. Baby hi, neocha gasei leng. Dongjang hi Pathen lungset in program hi kanei jing tho uvin. Program jouse hi ahung nunga pat a hi ama hi, mopohna ana chang jing. Lasah lang hen lang, ipi lang hen lang le, sei jong ngai behseh lou. Ama kin dan a kilah jing khosung program jouse hi. Tia chu, mopohna hi kilah a pang jing ahin. Achei chei na kihon granted dan a kalah jing u hin ama hi. Program jong ama hung kidong talou, kijih jing tong hin. Ahijongle ama imacha khat na um louvin. Hiti chun program ho hin apang jing in tu, jinei kun chan gei hin Dongjang a program jouse a hi mopohna lentah hi hoitah in hin jing in ahile achunga hin ali in kakipah in ahi. Chuma bang chun tua jong hi, alhunna dingte langa hung kimanchah diuva jong khosunga hitabanga pan ana la, ngailut a pan la jing tabanga hi pan hin la jing a, ngailut a, ginum tah a, minu phatah a pan ana la jing ding jong hi kakinepnau ahi nalai in, ama jong hung vangphan tin Pathen in umpi jing hen, kipah e. Sang masa lang avana me vo, avana tila le pha hung kitol le phante. Mipi jouse sun pha. Kipa umin, mi atam thim jeh a chu keiho chu poimo kisa behseh lou jeh a chu mipi ho jeh a chu touna kah nu le noi langa kangau le kalap lal di chu. Kipa umin, boina hahsatna tamtah um jongle, tunia, kimkhat dinga loinu, golnu, chanu, naonu, ama hi tunia, lhadoh thei dinga program ti ho mi hijat pi hung kalson hi. Keiho jong chu mi tam ponte katiu hin, hijongle ginchat khel in mi atam in ahile ama jong alolhing mama e tin kagel uvin. Keiho hi Bethany 2013 to 15 kum a chu Bethany Christian College a khu, ana kaikhom kahiuvin, tia chu keiho kikah sunga hi iti ham seina lou a chu, dan thenga kilha, gollha ahilou ahile marriage bol ho hi kipa mana hi neo khat khat hi, Memento khat khat ahi, belkang khat toh hin kalhah doh jiji u hin. Hijeh chun tunia jong hi phat hung kitol tol in, baby phat hung hi in, kadam vai le hin jing thaini le khun kaloi pau mama khat, keiho batchmate khat mama khu thaini le khun Kotlina marriage abol kit ding hin. Pathen lungset in, dan thenga jini marriage kiti ho hi ka um hal hul uvin, hijeh chun Pathen phattheiboh jong kachang uve tin jong kakigel uvin. Ipi hijongle thu tam sei talouvin, loite ho khat le ni mi kahung tam hung jou tapouvin, hung uvin tin chelanga hin, thilpeh dohna khat toh lim khat vei le le kikah uvin. Golnu a dingin memento khat kahin sim uve. Hin sim hahna hin nei kating. Salut thilpeh. Nemneithem Baite Adaret Baby. Chung Pathen le chun le jo lungdei a, nakeng neina ding jeh in naloi nagol chungin kahin kipapi uve. Hamjang phan, ichung Pathen vangboh changin lang, Christian insung nom semdoh tei dingin Pathen in nangapui hen. 23rd April 2025, Nalom Golcheng, Bethany Christian College, 2013 to 15 batch. Hichan chu tan tin. Amasapen in phat hoitah eipeu Pathen min kahin thangvah in, tuni nikho program neite mipi ngailut achang e ti hi kimu thei jin jong mipi chunga jong kipa thu kahin sei e. Kahung dinna hile, thu tamtah sei dinga hung ding chu kahipon, presentation khat le ni hi peh nom jeh a hung ding kahiuvin. Hiche presentation hi reception a peh jing thei ahilouna khat chu, kahin peh diu hi tua tou ho jouse min jong jao ding. Ahilouleh ahung lou ho Sangaikot Subdivision pumpi a jong hi jao ding ahi jeh a chu, mipi mai a hi kahin pehdoh nom khalkhal a hung ding kahin. Amasapen in, hiche in neipa hi, Pa Thangneo hi, gamsunga dinga hi, Makhao area go hilou, Sangaikot Subdivision pumpi a jong hi, mi phachom tah khat ahin. Genthei hahsatna hihenlang, nopsahna hijongle ama jaolouva hi area hitheilou tobang ahi jeh chun, amasapen in Defence Committee min in kahung houlim nomin. Gal le tol hung um jeh hin, mi tampi hin, in le lou a hin um thei talouvin, pan la thei ta hijongle, themkhat gamsunga maingal deu deu ho hi, haosa upa hon akitimin, hiche laiya hi adang atamjo member ho hi haosa ahi jeh a, agamsung jong dalha theilou tobang ahin. Pa Thangneo vang hile hitia sei dia chu haosa jong ahipon, hijongle hiche gamsunga hi Makhao area le Sangaikot Subdivision adindoh thei teitei na dia hi, ahinkho jouse phala hitia hi in a hi toucha kia Defence Committee a hi kitho kahiuvin. Hijeh chun tuni nikho hin, hitobang ama insunga kipa golnop thupi tah khat ahung umna chunga hin, Defence Committee lamkai ho jouse kakipah lheh jeng uvin. Ahivangin mun tina um kihi jeh chun mi jouse hung kihung thei pon. Hijongle Chairman pu jong ahungin, Treasurer pu jong ahungin. Chujongle Defence Committee member ijat ham khat hi kahung uvin kahung tou uve ti chu Pa Thangneo le kanu lamin jong ana het ding jong kahin phongdoh nomin. Hitalhon chun tuni hi Langvan haosapu in a hi keihon jong meeting, finance toh a meeting jingkah a chu kipan kahiuvin. Kahung kihop khen uva kho langa, aboipi thei thei kahin dalhah uva hilanga hi ahung thei thei kahung u ahin. Hitalhon chun ibon uva, ahilouleh Sangaikot Subdivision a cheng mipi ho jouse min pu in Sangaikot Subdivision min in jong present neokhat bol ute ti hi finance lang hon envelope khat in thot uvin, hiche hi amasapen in Pa Thangneo in eihung sanpi le ti chu Pakai min in kahin teme. Cheu tah le meu a chun sei kit inge. Chuban le, nahin kounau Meo chu Makhao Area Youth Welfare Organization, Pathen ilungset uvin, Meitei hon hatum in hung tum jongle Makhao area aumna lai jeh in, kicheng duhdah tahi jongle Meo chu mang theilou ahi ti hin, tu le tua hi khangthah te kiloikhomna a Meo lamkai mopoh chu keiho lenga kingam ahi jeh chun, athah a lamkai kilhenna phat ti jong hi kibol theilou phat in aum in ahile, muntina pan hin WhatsApp a pan in lamkai, Meo lamkai ho kihoukhom in, Pa Thangneo hi Meo a dinga hi ama hi Vice President ahin. Ama hi pachat umna tah khat chu khangdon lai a jong hi sportsman khat ahin, kichep golse jong thanom them khat ahin. Chuban jongle khangthah ho hin dan loikhom dan them ahin. Mi tampi footballer ho jong hi akhang akichai le abana ho hin apeh le pen te peh la hai tante ti tai ma hi mi hi ama ma van van na kiboipi ahitan, ama hi tilouvin khangdong ho ngailou in kichep golse lam hen lang ipi jongle hiche Meo kiloikhomna hi nasatah in pan alah jeh hin, tuni hin Meo committee hon jong amaho insunga kipa golnu phat hung lhung hi kaheimil thei pouvin, kamo vet thei pouvin, hijeh chun ipi kibol le pha ding ham ti chu WhatsApp a pan in kahung kihoukhom lele uvin, secretary pa lamkaina hin donation bol thei khamkham ahin bol uvin, hiche hi tunia hi Pa Thangneo jal a hi tunia achanu Baby ama hi present neo khat kahin bol diu hintin, Baby jong Pathen in phatthei boh hen lang, vang le ham inchen khosah ahoi penpen chu hung chang tei hen ti chu kadeisah u hintin, inu ipa lunglet banga hi iumna lhang iumna gam a jong hi mipi kingaina thei le mi phatah hung hi dingin Pathen min jong kahin vailhah nom uve. Hitoh kilhon chun tuin lamkai ho ding thei khamkham hung ding uvintin, presentation ahin choh pen u chu ken jong mu jong kamu hin, ipi khu mom jong kahepon, ahung mopoh kei jong kihelou ahin, peu hen lang le ipi jongle ama hung uvintin, ajou a hon seima banga chu memorial a dinga jong chu kikoi thei ahi kha le lim jong khatvei beh ahi hung kikap uvintin, hiche chu kihou phat chaina hung tante. Baby ning san pi bu. 2012, E Lailipha English High School, loite ho thalheng a dingdoh kahin. Tunia, jinei dingnu Baby hi, kangailut nau, kalungset nau vetsahna, memento hi kahin pe diu hinte. Chule loi le pai ahung changse, hung dingdoh uvin lang, hiche kipa thilpeh hi peu te. Christian insung nom chu hin semo tao jingin, na houbung le gamsung lunglhaina hin, na keng nei Hamjang phat cha lukim hin hingin, Hamjang phat na pheisun lam lhung hen. Na seng ang koi ang laiya, chulti neilouvin pa jing o. Sun le song phattheina toh kahin tha ve damsel in. kit hi, akijong tu le le tobang in umdoh. Hichu hechen lou ho dia themkhat kasei chen nom chu Lucy hi kei chunga pa ka u ngul le cha numei lah tah pen hi. Chujong chu sum le pai neilou te ki artist a kikou dinga sum tampi pi kiseng ahi jeh chun. Insunga chate lasa them um tho kati a. Thingpan a sei dia mo ja le kakithangat pi Pathen vahchoi la sa ahi. YouTube jong anei in channel ho jong anei in ama hi. Lucy Khongsai tia le a channel chu kilut thei jing. Hichu in het them diuva helou ho dia kasei doh nom ti. Chule